Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Tóile mor báiyain, ekkán hotá buzíba de, statement leká baade zar zar bote tete hotá tula, statement leká zar zargán tete síra síra leká, iín honódin cóton máde híanottún ek parosón aibó de, buijjó né? Toi MP Cuamen sáfe ziyán leikké, ze hotágin hoiyé, híbarin ezzon óileyo hazot aibó. Kiyólla híba hínor gotiré zane de, hínor bune. Toi Mogoré juab hondilla diyé, añárar bútore haçahaçi ók, dóradóri ók, maramari ók, tui loi híin loi ki sain? Híin loi tui loi honó sain nái, híin ammá tui loi honó odikar nái. Híin tui hoibár laik ó noó. Ek hotár juab óiye né, zukor muúntu sai diyé fán óiye né báiyain. Toi cúruttu ekkuare gujjalittí tiloti hoói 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 aiccé dé noó Cuamen sáfe. Toi iín óilde buzá. Fore hale giyói de zobanat zikká óibok, lékin ekmotto koumolla abas tuillé dé yiánor dua boóut faida. Hotá buijjó niya? Yar baade yó mor báiyain, endilla síyasitdar ziín asé, maistor Majid sáf asé, endilla báiyain ókkol bicí asé añárar bútore. Híinoré muúntu loi aró noiya hálotor báiyain ókkol uiththé dé asé, becá-becí elómdar ókkol. Iín bekkín uínor hotá bad di félo, híinor hotá hoówa noforér, híin zalengkúr ókkolor hotá honó hoói faida nái. Ziín noiya hálotor fuain asé, ziín sóbuddaror bútore góille gái, e manúic iínottú uggúa joint meeting gorá foribó online or mazé, koum loi mocora gorí. Toi baade e zalem Mok iínoré zeénor héem, Cuamen sáfe diyé fán zeénor héem, bekkún miliyaré, bekkínor hotá loi zodi joint statement lekíle foittó zonor zuban loiyaré, foittó zonor síyasi loiyaré, ekkán síyasi dorozat bekkíne yíanor taik gorí honnán hoilé gom óibo hén hoi, yíanor taik diyaré bekkíne zodi yían leké dóile 100 parosón, 90 parosón aibó yíanor mazé. Kiyólla 10 zone dibo de hétolla, mor báiyain buijjó niya? 10 zone dibo de híyanor mazé 100 parosén mane 90 parosén ki goríbo? Fura duniyai dekíbo, kiyólla 10 zone diye de hétolla. Yían ói fenla goi. Ek zone de de híyanor mazé fura decóre, fura koumoré ek zone endilla hoói aiyér. E hotá yían sóiyi né nosóiyi, híyanoré ítara báfibo, híyanor juab dite deri zaibou goi. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toi hétolla hoóidde 10 zone ziyán dibo, híyanor mazé hóthat mazé juab aibó, kiyólla 10 zon de hétolla. Híyanor mazé zikká gorá foré, ikká gorá foribó. Toi zeénor héen Mogoré juab di zanilé, yíanor mazé toggúri bisaró aibó. Zodi miçá hotá hoói hoói, tarár matá hátot héndilla mikká hotá hoói hoói zodi aiyér dóile, ódode tará añáráre ki goríbo? Gujjaiyé marat táibo, zindigi bosór hoówato táibo, baade tucór tháloto oindiyé fán gúci gúci marato táibo. Añárár hotá híin nofúnibo. Hotá buijjó né báiyain? Fura koume saádde ki, fura koumor ekkán sual óiye de ki, tuáñra ziín activist ókkolor, ziín síyasi gorór, tuáñra bekkín uggúa ettefak óiyaré, tuáñra koumor muúntu aái, koum loi mocora gorí, ziyán gorá foré híyan goró. Koume hékkán saádde, kessú nosár. Ar taráttun buzá foredde ki, koumoré ettefak gorá noforér taráttun. Koum de fura Ruáingga pablik asé de bekkín ettefak. Toi taráttun añárár matá hátot aái héen koumoré dhaháiyo noforér. Tará zodi aiyaré zodi ham híyan goródde óile mottor koume taráre sibi dóribo. Óine fura Ruáingga koumor target hékkán, ar kessú nái pablik ókkolor. Bana tuáñra ettefak ó, ettefak ói koumor muúntu aití ógai. Hékkán hoódde, mor báiyain, buijjó niya? Toi tuáñra añáráre Bangali dhakór, tuáñra añáráre hók diba hoór, Mogor hotá hoóidde. Toi tuáñra añáráre ki hók dook de, tuáñrattú ki asé de hók dibar? Tuáñrattú híyanor ki zimmadari asé de? Tuáñra híyanor ki mirasdar? Tuáñrattú híyanor hoónnanor ki hók asé de? Tuáñra hé laikkór manúic né náki noó? Yián koum Mogoré direct héilla juab diya foribó. Háttú elóndar báindottún. Yíanor mazé tuáñra hoódde yíanor mazé tuáñrattú córom lagon sa. Girósore motto goóre saá de, dam di fare néki? Giróse goórore dam di fare de. Toi Arkánor zobin yíanor mazé hókumot hone goijjé? Añára tattú saáidde hók. Hók tattú loiyum de, tattú saáidde añára hók. Héçe tui ki mazé hále? Toré de honó jinosaid no goré. Jinosaid goillé añáráre goijjé. Toi añáráttu, añára taráttu hók saáidde. Toi tor hotáttun añára buzí aiyídde hondilla, kiyólla héngori héngori cér gorí aré nela foribó de hotáre, mor báiyain, buijjó niya? Tui piyúl de añára jinosaid goijjé de Moge híyan piyúl de añára zani. Toi héngori héngori cér gorí Mogoré yó loiza gorí tokaibát. Tóile tuáñra sólla gorí Rengunottú za taráre dhaki aníyaré, toi jinosaidor gujjali óiye de tuáñra. Kiyólla tuáñrar hotáttun tuáñrar haragal loiyóre buzá zadde. Tuáñra gaa gaa dec yíanoré hókumot golor mazé hále gorí jinosaid goijjé añáráre, toi añára rotoni koum, tuáñra añáráre báca dhakor. Toi tuáñrar hon torika loi dhakor de, tuáñrar ki hók asé yían añáráre Bangali dhakon. Tuáñra añáráre Bangali dhakor de yíanor mazé tuáñrar honó munasek no, tuáñrar honó hók uddá no yían. Añára Ruáingga zat Musolman. Hén hoiyaré ziín siyasiddar báiyain asé taráttun garanti yíanoré sibi dóra foribó. Héndilla gorí Mogoré muúba muúba juab dilé, toi baade yíanor hotá tará yó hoibó, añára yó hoibó, hén goitté goitté híyan zottót hoijja fitna óibo, toi fura duniyai híyanoré cóçor gorí sibi dóribou. Hotá buzón né báiyain? Toi endilla arekkán asé dé hondilla, zendilla niki añárar báiyain dé, añára fiça háite háite, fiça háite háite arekkán zominor mazé saramari tarálla hoijja goríbolla tíai giyé goi. Tíai zonor fúañre fúañre fura duniyair mazé Ruáingga nam fáçi giyé goi, fura duniyaiye bisar yían dóri félaiyé. Óine, yá yó lekáleki zetará goré hétarattún héndilla ówa foribó. Mani onorá ostoro loi mari nofarór, onorá hotá loi mariba dé, lekát mariba dé. Toi hé tuna tana baadi ókkol hára honó ham gorí fare dé. Toi tará dilor bútore kessú rakí di, ar kessú Mogor híkka gorí, héndilla gorí hotá hoilé zibon bór héndilla fiça hát tágiyum diya. Hotá buijjó né báiyain? Toi híyanolla hoitó saidde añár Ruáingga zedún onorá elómdar, hókkor elómdar ókkol asó, onoráttun yián gorá foribó. Zodi koumor muhábbot táidde, koumor dec loi dibolla soódde óile, koumor uottú zodi onorá zimmadari kuwalaibólla soódde óile, koumoré bukot loiyaré ham yián gorá foribó. Yián óilde sóiyi rassar ham. Tóile étolla hoóidde, toi tuáñra eggúa añáráre hók diba hoódde yían hon torika loiyaré hoódde, tuáñrattú córom lage né, tuáñrattú háiya córom foroda asé né, tuáñrar matát mazé ki asé dé híin, dé honó añára buzí nofarír. Héndilla gorí ówa foribó. Héen goittí goittí keén óibo maábola, Mogóttu Ruáinggar hañsé aiyí zura foribó. Ruáinggar mata hátot Mogóttu fúñzi aá foribó étunot. Mor báiyain, buijjó né?